relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:07 nin aga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marhay na agaw yapon detalyes kan alas 9 bareta sa lado nasyonal. Kukumpirmaron kan Malacanang ang napabareta na pag-agi sa Luzon kan pinakadakula asin pinakamakusog na rocket kan China kan nakalihis na semana. Sinabi kan mga eksperto na maikukonsiderar ining patakot sa seguridad kan Pilipinas. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque, na bibiripikaron ninda ini dahil wala sindang nakuang impormasyon na may siring na pangyayari. Pigasabing naglayog sa ibabaw kan Luzon ang Long Marso 5 kan Nobyembre 24 o kan Martes na aga. Hali ang nasabing rocket sa Wenchang Space Launch Center sa Hainan Province. Yan ang alas 9 bareta sa lado nasyonal. Pinagsurat sa newsroom News Manager Mardela, si Compadre Nalbaldo ang sa technical control. Ako po, si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Nestogrow. Kompletong Nutrichan para grow happy. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Maggi Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Marhay na Biyernes, weekend. Ultimong Biyernes na palanpade, kang Nobyembre. Sus ko.
Ay, minapaabot kami nin pagrespeto sa gabos na miyembro kan sosyudad asin familia kasabay ang pagpagirumdom na sa paghampang nyato kan gabos na kasaributan amang Diyos ang perming enot dapat sa gabos day kita magapuknat sa panarig na iligtas na kita sa gabos na kadipisilan. Sundo na naman kitang alas 10:30 po nin udto tingog kan banwaan. Naglalaom na yaong kamo sa marhay na sitwasyon asin igwa kitang paradangog. Diyan po sa palibot. Urog na po sa Legazpi, marhay na aldaw sa Saindo, diyan sa Dapdap, diyan sa Victory 27 asin 28, sa San Roque, sa Lapu-Lapu, maray na aga kay kumpadreng June Pitero, sa Sabang Pigkalibaybay, sa Orosite, good morning, sa Gugon, Barriada Cruzada, sa Gabos na tabing barangay, sa Sentro kan Legazpi, diyan sa Satuyang Barkada, sa Good Luck Novelty, maray na aga tabi sa Indo. Siyempre, dyan man po sa Albay District, sa Kalabaan kang Calle Rizal, kay Yi na alaw rin. Yi, maray na aga, buda kay Manay Ellen, good morning sa Indong Dua, buda sa familia. Kumusta si Kaki, buda si Hernan. Ano daw lamang tabi, kung igaman kitang paradangog pa dyan, malipot-lipot baga, dyan sa Daraga. Sa Market Site, good morning. Iguan na kamong kuryente. Maray ang bulos kan tubig. Naman, sabay-sabay na gabos-gabos na sana. Sige tabi, sa gabos man na pinag-abot kan sa tuyang puwersa sa laog kan Bicol. Lalong-lalo na sa mga kababayan ko dyan sa Catanduanes. Sige lang tabi, kayang-kaya niya to iyan, mga taga-Catanduanes. Maray na aga kay kumpadreng Deng sa Ribong. Maray na aga tabi sa imo pading Deng sa Ribong. Kumpadre, kumusta na tabi ang kamugtakan? Kan familia. Papa Jer, maray na aga kay Papa Jer na Ludovice. Diyan sa apse mo. Mga taga Provincial Social Welfare and Development Office na mga magagayunon. Sabi ni Papa Jer, maray na aga tabi sa Indo, mapatiwi sinda. Uy, hali kami dyan sa tiwi kasuhapon. Uy, mga taga Dinagaan, maray na aga. Dyan sa Catanduanes, sabi ni 4806, maray na aga tabi man. Ay, sa Dinagaan, sabi ni 884, tabi, sige. Si Wen ng ginubatan, maray na aga tabi. Sando kitang alas 10:30, tingog kan banwaan. Good morning man dyan tabi. Sa mga taga Sorsogon, Masbate, Kamsur, Cam Norte, and syempre sa luwas kan Bicol na pigaabot kan samuyang puwersa. Online, aso kaya sa samuyang AM band, on air. Syempre, online, on air, netwide, worldwide. Nadadangog po asin nahihiling ang DCGB. Diyan sa mga nakalagon sa samuyang official Facebook page, DCGB News Online. Good morning from the Philippines. Said man na parte tabi kamo kang Pilipinas asin kinaban. Welcome na po sa programa Tingog kan Banwaan. Nadadangog sa radyo, nahihiling, nadadangog sa internet, worldwide, netwide. Sa YouTube, pwede man tabi, DCGB Legazpi, hanapon lang nindo. Sarabay-sabay na po yan sa manlain-lain na platforms. AM band, netwide, worldwide, on-air, online. Mahiwas pang serbisyo kan DCGB sa bilog na kinaban. Kompleto ang persa, Papa Jer. Maray na aga tabi sa Indo. Hain na ka mo, mapatiwi palan ka mo. Kompleto ang persa. Diyan sa luwas, sa 1st District, si Pading Jomar Bien. Sa 3rd District, si Pading Jimmy Nasalita. Sa 2nd Distrito, si Pading Al Armario. Katuwang si Ans, si Renz, si Luwens. Sama ni Bella, si Henry Boy Mata. Technical Control, si Compadreng Nal Baldo. Sa newsroom niya, on dyan si News Manager Mardela. Ang samuya pong News Director,
padagusan pakikidumamay kan familia DCGB-AM asin kang 97.1 OK FM tasuama kan samuyang news director si Tatay Eddie Peralta Senior. O yan po, ngunyan yata sulubong pading naldade. Ta last night kasubanggi ngunyan sulubong. Kaya siyempre nag-asikaso si Director Edwin asin sa tahaw kan sa indang pagmundo, yaon na pakikidumamay tabi kang bilog na tropa kan DCGBAM asin kang 97.1 OK FM. Sabi so our prayers tabi sa kapahingaloan kang kalag kan namumutan ama ni News Director Edwin Peralta. Siyempre sa IT, yaon dyan si Mark Sian Madrid, magkakasabay niya to. Ecstasy! Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Sige tabi, Sir Tony Reyes, good morning. Sir Tony, maray na aga, dyan sa City Hall, kan Legazpi. Listening si Sir Tony na Reyes. Sige. Inibaya na sa totoo lang, makauyam-uyam naman ining pasintabi sa satong mga barkada na Philchay, mga amigo ta iyan, mga mararayon na miyembro kan sosyudad. Pero without any slant or without any, sabi na nga ni, evil motive or intent, natural na reaksyon siguro kung saro kang Pilipino padingnal na madadagit ka sa gibo-gibo ng inikan China. This is now totally unacceptable. Kung talagang nagpalayog na kan pinakamakusog na rocket, yung Intercontinental Ballistic Missiles, ICBM, ang China, na uminagi sa Luzon, this would be sufficient provocation of war. Gera padingnal. Total disregard kan sa tuyang sovereignty, kan sa tuyang airspace. If totoo man ang God. Aramtaman sana ang presidente, si Presidente Duterte, ang inkling is more on, sabi na nga ni, pakikiamigo, bako sana sa US, kundi pati sa China. Pero this time we will call on the President na magkaigwananin mas tougher stance padingnal. Sa gibog-gibog inita, sobra-sobra na. Ade, kaya lang militarily padingnal, kung kita magkakaigwanin violent reaction, na imang kitang kapabilidad. Sa totoo lang. Kung makikigira kita sa China, 15 minutos, tapos. Kung marampag sa naan gabos na soldados pa sa nangani kan China padignal, siba ang persas armadas ta. Sarong karampag sana. We are just talking about realities. Kung sumabay pa so gabos, nasa indang reserba duman, pati gabos na populasyon, magkurospaan na sa napade, lamos kita. Kaya dyan ang sa tuyang dilema. What can a country, arog sa Pilipinas, militarily tabi, kulang sa kapabilidad, anon magiginibot tabaya? We are shouting to high heavens. Inagita na sa international courts. Inis na bagakan China. So desisyon manungod sa Spratlys. Ngunyan pipaagihan kita halimbawa totoo ning Intercontinental Ballistic Missile. Complete na sabi na nga ni pagyuyurak kan sa tuyang soberanya. Inda ko tabi kamo, what options can we do? Tabi
magparakurarat man kita digdining dagit, pig para provokar man kita digdi, pig sasakop na sa tuyang teritoryo, nata nabawi ita pa so West Philippine Sea, dai na baga. And sa presente, resipiente sana, ang presente niya tong gobyerno, ka itong sumanga nakalihis na dekada, na dai iyan na asikaso tulos. Padignal ba ko? Resipiente sana kita kan byproduct kan sitwasyon na iningon yan. Bako, tundag ini, kan da ita maintindahan, nakalihis na mga dekada, na taday man napugong o napugulan ka nakalihis ng mga administrasyon, so pagpara diit na paglaog kan China sa satuyang sular sa West Philippine Sea. Kundi uni man na China paano? Buling todo. Day man pigrerespitar, suklamar kan ibang mga nasyones sa mga teritoryong sa indaman na pigaklamar bago pa de. An ibang mga nasyones baga may klamar man dyan sa ibang mga lugares sa may West Philippine Sea. Pero never na nagkaigwaning physical occupation because kitang mga nasyones Asianos nagre-respeto sa rule of law. Particularmente itong so UNCLOS. United Nations Committee on the Law of the Seas. Gari araw ka so UNCLOS. Daining physical na pag-okupar. Pero so China, dai rin ispitar. Dai kita piggalang. Inokupar ni na nagibo pang base militar. Ngunyan nagpapalayog na ning missile, minaagidig di sa to sa Pilipinas. O pero tell me, ano tabi, kung kamo ang yaon sa pwesto sa Malacanang, you are being briefed daily kan mga pangyayari sa laog kang Pilipinas asin sa luwas kan Pilipinas. Pigpapasabot sa imo oral daw, unian sa tuyang kapabilidad militar, unian sa tuyang posibleng gibuhon, and unian posibleng maging mangyari kung gibuhon ta ini or da ita gibuhon ini. Oh, halimbawa kamong yaon dyan, what would be your decision? Pero hilingon mo tabi, so ibang mga nasyones, arogan, igo baga kitang pagtaraning padingnal na nasyones sa Asya, na dai basta-basta napipingki kan China, sisulo so mga naglalaog sa indang mga teritoryo na kadagatan, so mga parasira kan China na sisulo anong nasyon ito? Malaysia ba yun o Indonesia? Man basta-basta na pipingki kan China, you know what? Nahihiling tabaga sa mga bareta, dyan sa mga news feed sa internet, sa Facebook, gabos, sa telebisyon, sa dyaryo, sa radyo, na paglilaog kan mga Chinese vessels. So territorial boundaries kan Indonesia yata ito o Malaysia, Vietnam, di bonggo baga i-ararestar si Solo. Oh. Pero dahil nakakapalagan China. Tapos kita manigdi, arogod tama nga ito, magpahilig mga kitang isog. Pero ops, inay-inay. Natataday napipingki kan China ining mga nasyones, ining mga makukso, ining mga arukan Indonesia, Malaysia. Because of the Muslim factor. Pigkukonsiderar yan kan China na pagpiningki nindaan sa rong Muslim country, ang bilog na mundo, the whole Muslim world, kalaban ninda. Kaya baga arog kaan, day basta-basta man minareact ang China. Pero sa Pilipinas, kaya-kaya, taday man kita didapaan, kan Estados Unidos de Amerika bako? Man baga, pero kung padarahan man ang didikang Estados Unidos de Amerika, 14 boki de gera, iposisyon dyan sa may Sambales. O, kung baga man manangga, di ba? Pero dahil man baga. Nagbisita digdi sa satuya kan nakalis na simana o mangal daw, so sekretaryo baya ito kan defensa kan Estados Unidos de Amerika, nagtao manin, ano ito, sarong UAV, saro na
unmanned aerial vehicle, itong eroplo na pipalayog, ang piloto, yaon sa opisina, spy plane, nagpapalayog ning kuan, saro, muna nagkapera nga ito, mga missile man gayon ito, puro sa natalam, di ba? Kaya dyan man nauuyam sa presidente, makita di dapaan in todo. Ako, yan. Kaya yun na po ang sitwasyon. If you would be the President of the Republic of the Philippines, arog kayo, anong mga opsyones na mga gigibuhon mo? Madali sa nabaga magtaram, kirahon ta, agwang kita. Pero the repercussions would be, ano ang mga epekto, tabi. Yan. Kaya maski gurano tadig di ka kaga kandugo, pero makauyam-uyam naman eh. Uni nga ning COVID, nag-anibersaryo na November 17, nagpuon sa indan hilang naan. Ngunyan sarong taon na kitang pipadipisilan, uto sa China baga dahin. Dahin na kitang namamati bagang bareta, pading naldhali sa China manungod sa COVID, gari tranquiloho na sinda, gari wala ng pakilabot sa kinaban. Inapektaran ninda ang bilog na kinaban individually and as a country, as a nation, and as a world as a whole. Ang kada aspeto kan sa tuyang buhay dahil sa COVID na yan, gabos na aspeto kan sa tuyang pagbuhay-buhay, inapektaran baga kan COVID na yan, hali sa China. Aspeto espiritual, ekonomiya, salud lalo na, pag-eskwela, pas-i-orden, agrikultura, gabos baga inapektaran. Ngunyan may dadadangog lamang kitang bareta coming from China, naunitabian sa muya manabulong, itatao mi sa Indo, libre, ura, basang, ipapabakal pa kang laboratorio kan China so Sinovac so bakuna. Di ba? Isus Mariosep naman. Pero ang sabi man kan iba, kung totoo yun nga kang Estados Unidos de America, pulpogo na China, sarong gulpi di gulat sana, tapos ang laban. Ay nako, inda sana. Pero yun nga niyan, gurano taman ni di kapalas pagas, data kaya militarily. What options can we do? Tabi, kung arog kainin na pipaagihan na kita ning missile, gunbuan, kung bagaman na gadin sa nangyari, ay nako. Pisil, ang laban, alas 9:26 na po, pasibang na sabi ni Panignald. Sabagay, pwede man pa ano. Magsiribangan na sana. Ay nako. Alas 9:26 nin pagkaaga oras Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Coke Studio. Feel mo, panalo promo. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf Rinse Conditioner STD Liquid. Mag-Surf Charcoal Fresh. Para charcoal protektado, kaya mas blooming ang bango. DSWD5. DSWD5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang
sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, Puro natural to. susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Fresh ka tuna. Magaan, Mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna, 175 grams na tuna, sarsa at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan, Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. magaan. Fresh ka tuna, bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Buting balita, extended hanggang November 30 ang payment deadline ng SSS contributions na di nabayaran mula February hanggang October 2020 para sa regular employers at mula January hanggang September 2020 para sa household employers, self-employed at voluntary members. For more details, visit the SSS website and social media accounts. Mabuting balita, extended hanggang November 30 ang payment deadline ng SSS contributions na di nabayaran mula February hanggang October 2020 para sa regular employers at mula January hanggang September 2020 para sa household employers, self-employed at voluntary members. For more details, visit the SSS website and social media accounts. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Nesto Grow kompletong nutrition. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Nestico 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Namibidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang.
Ngunyang panahon ng kalintura, salud kan pamilya ang sa imong enot na prioridad. Kaya sa puon pa lang kan abo, dapat alisto. Pilion ang #1 Lagundi Cough Remedy. Ascough, give us a first-grade organically grown Lagundi leaves. Igwang bronchodilating as in mucolytic action para sa luwag tunaw ginhawa. May grape, ponca na sin strawberry flavors, kaya dai madidipisilan pa inumo ng mga aki. As in para sa magaspang o magatul na abo kan adults, may Ascough Ginger na mal ang ginhawa warmth o Ascough Menthol para sa cool soothing relief. Ascough, ang #1 Lagundi Cough Remedy para sa pamilya. Vitex Lagunduel, ang generic name kan Ascough. If symptoms persist, consult your doctor. From Ascough, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi! New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango! Sir Fabcon Charcoal Fresh. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hiningi ka, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan! Sarap na sa orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Abangan
Sa radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. 1, 2, 3. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub, nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. 7, 8 siyam. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Awiyo, Madi. Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishmento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw sa Martes, alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyong may kalinga at pagmamahal. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na napanahon. Sinda sa pagserbi, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko.
Problema nyo ba ang pagluwas kiharong para sa indong mga kaipuhan sa pang-oral daw? Day na po mag-worry. Yao ng Bicol Express Delivery and Courier Services para tabangin ka mo. Kung kaipuhan indong magbayad para sa indong mga bill sa kuryente, tubig, internet, telepono, home credit o kaya kay kumare na pagal na magsigil sa imo, i-Bicol Express mo naan. Kung may mga ipapabakal ka mo sa grocery stores, department stores, hardware, pet shops, at kahit sa wet market, i-Bicol Express mo naan. Kaipuhang magdeposito sa bangko, mag-cash in sa GCash, magpahatod kay kwarta sa pamilya, mag-money transfer through other courier services nationwide, mag-Bicol Express. Garantisado pa pagkakatiwalaan. Walang makakakuha ng for pick-up na mga in-order nyo? I-Bicol Express na! Gustong makabawi sa jowa at isurpresa ang mga minamahal? Bicol Express offers surprise delivery for every occasion. Wala bang means or access for online classes? Bicol Express delivers self-learning modules region-wide. San ka pa? Save gas, save time. Enjoy a hassle-free and COVID-free service, everything at your doorstep. Delivery fee starts at 39 pesos only. I-Bicol Express na! To avail of their services, bisitahin lamang ang kanilang page sa Facebook. Call or text 0961-013-4888 and 0945-308-6364. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollback sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot.
Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Akala ko po kasi hindi na po bubuto. Biglang sumabog. Magsindi ko sa akin sumabog! Taon-taon, higit 1,000 buhay ang apektado, napinsala at nasabugan ng paputok. Higit 900 nabulag at nagkatama sa mata. Higit 100 naputulan ng daliri, kamay o braso. Higit 20 at namatay. Isa ayon sa 2013 datos ng DOH. Mahalaga ang buhay. Iwasan ang paputok. I-report ang bawal na bentahan ng paputok sa PNP Hotline 117 at sa DOH Hotline 165364. Isang paalala mula sa inyong DOH. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Sunod-sunod ang informasyon na sa linya na si Luwens Nabarcena. Maorano dyan sa luwas. Ingat-ingat tabi. Slippery when wet. Luwens, go, good morning. Salamat, Sir Pio. Maura na pagkaaga. Asin na maraura na pagkaaga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Pinatanidan sa liwat na Kapitan EVP Glenn Barcelon kan Barangay Dapdap, Legazpi City na dai magparatiwala asin magkumpyar may kinaaraman sa patakot kan helang na COVID-19 sa palibot. Ini makalihis na may nagpositibo naman sa indang barangay na si Bicol patient number 3125 na sarong 47 anyos na lalaki na naka-isolate naman ngunyan asin-an sa iyang pamilya. Pinagmamonitor naman kang contact tracers asin frontliners team kan sa indang barangay. Susog kay Kapitan Barcelon, pinagigibo naman ang gabos kan sa indang gobyerno para matabangan ang pamilya kana biktima asin nagigibo naman nin lakdang na dai magkalat ana virus. Dai man ay pinapangapudan na dai magdiskriminar kan pamilya kan biktima, na dai man hindi ni ginusto asin an mas marhay na sana daw susog sa kapitan magsabot. Asin magkooperar sa indang pangapudan na magsulot nin face mask, face shield, mag-obserbar nin physical distancing, asin mag-obserbar nin physical hygiene para malabanan tabi Serpio ang patakot kan nasambitan ng helang. Nalaog na so dap-dap. Roger to the tabi Serpio. Halawig na panahon na dai na kaigo ng COVID ngunya na igwang saro dapat na ma-contain dai na maglakop ano. Correct, tabi Serpio. Kaya so mga kapamilya kay ni ipinag-isolate naman mo na pinagtatabangan man kang barangay kung ano man ang kinakaipuhan kay ni over. Iyo, oho. Dahil man kaipuhan na pagpara kuan iyan, so kumbaga so i-discriminate ang sistema, yaon sinda sa susyudad pero maglikay sanaan publiko. Oho. So proper social distancing, yan. Pagkatapos tabangan kung ano, di man nakaw-restoryahon sa cellphone, o may distansya, dahil pag may COVID, dahil pwede yan. Pero kahit bagang mga panahon, suutos baga, garo man sana utos, tipdas, Roger. O, atos mo na tipdas baga, piglilikayan man kang publiko, hindi maglakop, arugkaan, pero dahil pagdiskriminaron. Correct. O, iyo, sige. Roger. And saro pa si pinapangapunan ni Kapitan Glenn Barcelon, dahil nanggat magpuknat sa pagtubod sa mahal na Diyos sa paagi ka na pagdiboto kay mahal na Santo Cristo. Roger, sige. Yan, tabi Sir Pian, mga dagdag na istorya, hali sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Ako po si LBB. Yan po si Luwens Nabarcena sa dagdag na istorya. Si Pading Al Armario, aramon tama ng mga istorya dyan sa palibot pa. Maraynaga Pading Al, go, go, go! Yes, basta na agad-agad tadi respeto man sana and o respeto sa kapwa driver. Iyan ang
pagkos na pangapunan ni Public Safety Officer Head Rolly Guerra dahil ka na mga informasyon na nakaabot man sa iya. Ehemplo, may home pick-up balik video na nakontento na ilaw sa udyan sa kasainutan binugtan pa in gari mas na super light an atop kan pick up kan asayang Kumpadreng Al, nagluluyan signal kan sa tuyang unit kan cellphone diyan tabi Pading Al naputol. Sige, mantang nag-re-reconnect si Pading Al. Anong advice mo, Pading Nal? Si Pading Jimmy na muna o halaton ta si Pading Al, ano? Check mo ang linya ni Pading Jimmy kung okay. Kung okay ang linya ni Pading Jimmy, ilawag ta muna si Pading Jimmy. Or si Pading Al na muna, ano? Standby Pading Jimmy. Ta naka-re-establish na nin linya si Pading Al Armario. Kumpadreng Al, go, giraray. Sabi ka Pading Tiyo, kung pick up na na super light ang sayang bihikulo, kaya talagang naka-affectar man sa mga nakasunod, lalo sa Matene. Kaya yan nasa raw sa mga nakaabot na informasyon kay Guerra. Nasa raw pa, yun yung mga obstruction sa gilid kan tinampo. Na talagang nagkakasarawa yan iba sa basta sa napagparada kan sa indang bihikulo naka-affectar man sa iba. So sabi ni Guerra, may standing advice kani sa mga barangay na dapat look out naman ini kapitan na reparo na sa indang teritoryo tangani malikaya ng mga siring kaya na obstruction. Pero sa sumada, sigon kay Guerra at mga punan niyo man sana iyo ang respeto kan driver sa driver para maiwasan ang mga siring kaning dahil pagka sinarabutan. Roger, sige. Yan pa niya informasyon digdi sa Luwas Garay, Alon Tayo, DCTV. Salamat Kumpadreng Al. Ihabol niya to bago kita mag-news break as in station break. Kumpadreng Jimmy 3rd District, go man, good morning. Ringing, go. Salamat nabi pare, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, may cash assistance and PCSO, digdi sa munisipyo Malig, kung saan magagamit na ini kan lokal na gobyerno para matabangan ang mga pamilyang nagkarapiktaran kan uminaging mga bagyo. Proposal ko na kan lokal na gobyerno sa pamamayon ni Mayor Kaloy Baldo kung pwede ibakal ni Yero para maitaw sa mga partially as in totally damaged na mga pag-rugaring alagad day inipiguyunan kan PCSO pwedeng bakalunda siring kan bagas medisina as in vitamins bawal itong Yero para i-distribute sa mga barangay. Dahil maintindihan ko na habukan PCSO kana Yero kung saan digdi sa Kamalig ginatos man na pamilya nagkawaranin mga iba talagang wara na nin maistaran. Para nga nag-abot digdi tabi pa si Senador Francis Tolentino hagad ang listakan na mga totally damaged na mga pamilya na pagrugaring na nabiktima kan bagyo kung saan minabot ini sa 157 validated na. Ang ginibukan senador, pinagtawan ang mga ini nintig si 5,000 pesos. Yan, sige. Jimmy Nasalita, DCGV News. Thank you so much, Kumpadreng Jim. Bueno, standby muna tabi Renz and Kumpadreng Jo Marta. Inabot kita kan sa tuyang oras kan pag station break, buda news break. Kamu tulos ang masunod pa kalis kay ni. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Kung kailangan maging wais dito nasa surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50%
Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509, series of 2020. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Apa, sige po. Apa. Ayo po. Oo. Sige po. Sige. Salamat po. Sige po. Thank you po. Sige po. Oras sa Bilog na Nasyon, Pilipinas, alas 10:02. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na aldaw, uyapon alas 10 na bareta, sa lado nasyonal. Pighan daan akan Pilipinas ang pagpartisipar sa Program for International Student Assessment o PISA 2022. Katakod ini kan nagbilog ang Department of Education o DepEd nin Technical Working Group para makapaghanda na ang mga paratukdo asin estudyante an PISA sarong pangkinaaban na pag-aadal kung saan pighiling an education system kan mga nasyon sa pagi kan pagsukol sa scholastic performance kan mga estudyanteng nasa 15 anyos sa math, science asin reading. Kana 2018 naging dismal o ulpot ang performance kan Pilipinas sa PISA. Yan po ang alas 10 na bareta sa lado nasyonal. Pinagsurat sa newsroom News Manager Mardela, sa technical control si Compadre Nal Baldo, yaon man si Bunjing Tanay, asin si Mark Siand sa IT, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Milo. Milo Everyday. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogrow. Kompletong Nutrichan para grow happy. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa plema.
Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kay Kung Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Abangan sa himpilan ng DZGB ang dulang Katumbas ay Biyaya Season 13 ng National Nutrition Council. Katumbas ay biyaya, mahalaga at napapanahong usapin ukol sa wastong nutrisyon. Katumbas ay biyaya, mapapakinggan sa oras na alas 12:30 hanggang 1:00 ng hapon mula araw ng Martes hanggang araw ng Biyernes. Katumbas ay biyaya, wastong nutrisyon, alamin, gawin at palaganapin. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, matutudas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, matutudas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs,
Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Ngunyang panahon ng kalintura, salud kan pamilya ang sa imong enot na prioridad. Kaya sa puon pa lang kanabo, dapat alisto. Pilion ang number 1 Lagundi Calf Remedy, Ascof. Give us a first grade organically grown Lagundi leaves. Igwang bronchodilating as in mucolytic action para sa luwag tunaw ginhawa. May grape, poncan as in strawberry flavors, kaya day madidipisilan pa inumo ng mga aki. As in para sa magaspang o magatul na abo kan adults, may Ascof Ginger na mal ang ginhawa warmth o Ascof Menthol para sa cool soothing relief. Ascof, ang number 1 Lagundi Calf Remedy para sa pamilya. Vitex Lagunduel, ang generic name kan Ascof. If symptoms persist, consult your doctor. From Ascof, the number 1 Vitex Regundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! It's Christmas time! Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Merry Christmas! Chikitan, chikititan, tan, tan, ketumbang, bang, ketumbang, ketepe, tepe, tampam, bang, ketumbang, keping. Chikitan, chikititan, tan, tan, ketumbang, bang, ketumbang, ketepe, tepe, tampam, bang, ketumbang, keping. Chikitan, chikititan, tan, tan, ketumbang, bang, ketumbang, ketepe, tepe, tampam, bang, ketumbang, keping. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Tan-tan, ketumbang, bang, ketumbang, ketepe-tepe, tampam, bang, ketumbang, keping. Cikitan, cikititan, tan-tan, ketumbang, bang, ketumbang, ketepe-tepe, tampam, bang, ketumbang, keping. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí. Sige po, tadakul kitang mga pinag-aariglar man na pinagkatabangan tabi while off air. Diretso man kita kan mga istorya dyan sa luwas. Si Renz, nasa linya na. Renz, go, good morning. Yes, sarong moran-uran na pagkagatabi, Sir Piatin na maray na agaman sa itong mga parantatay, sa mga dugan niya itong mga bareta, pinagbabasol kan Prime Water, an Albay Power Energy Corporation o APEC, kung nata maluya ang bulos ni na tubig dyan sa may parteng Anislag area digdi sa Banwaan ng Daraga. Naging entrevista kan di si GB News kay Branch Manager Engineer Roger Pereira na kung saan kasubago nga ni may nagkapirang mga nagpabot ng reklamo na maluya ang supply ng tubig dyan sa unambitan ng barangay maginman sa mga pagtaraid na barangay. Kaya ang rason, sigundibdi kay Engineer Roger Pereira, ang branch manager ng Prime Water, duwang pumping station ang yaon dyan sa Anislag, Daragalbay, pero ang sarot tabi digdi Serpeo generator operated. Kaya nagkakaigwa ng problema sa supply ng kuryente para supplyan ng tubig ang mga kaharungan dyan sa unambitan ng barangay. Sintulos man sinda nag-follow up sa APEC, sikun kay Engineer Roger Pereira, wara man aksyon na pinagtatawang APEC kundo arin na masuplayan ng kuryente ang saro sa mga area dyan na nakatakop sa saindang sarong pumping station dyan sa nanambitan ng barangay. Nya kung halimbawa haputon man sinda kan tawo, igwa man sinda nin pinagpreparar para sa mga arogaan na sitwasyon, halimbawa magpalyar ang service provider nin kuryente na makapagtaon nin supply nin kuryente. Preparado man sila tanganing dainin itutukdo man sa Prime Water. Roger, sabi Sir Pio, manungod dyan sa problemang iyan, kaya nga lising daigwang genset, pero yun nga ng problema, nagkaigwa ng shifting or propulsok kay ng generator dyan. Nakita ng barangay. Kaya kuta na nga ni Asigundi kay branch manager Roger Pereira, napipaidali na kuta ng darigdi sa APEC na ayuso na ang linya ng kuryente. Diyan sa nalambitan ng area, tangan na sila mag-asa pa sa generator. Dahil lang sa kung generator ang gagamiton, dahil diretso ang serbisyo na itataokan na pumping station dahil lang sa kaipuan pampahingaluan ang generator na ma-supply ng tubig dyan sa Anislag area digdi sa Daraga. Okay, sige.
Yan ang Sir Pio, ang mga dagdag na impormasyon di sa luwas. Tanagos pa ng ginaray, ang pag-reach out o pag-follow up ng Prime Water sa APEC, tanganing masuplayan ng kuryente, ang saro sa mga pumping station na mga katabang tanganing mas mapa-improve pa ang supply ng tubig dyan sa nanambita ng barangay. Roger. Ranz Luna, DCGB News. Salamat, Renz. Storya, ali dyan sa luwas. Nako, sanga-sanga ang problema, daining solusyon. Ay, nako. So, Prime Water, titoro so APEC. So APEC, sagkod mo niyan, alam ta na. Alam na. Kumpadreng Jomar, Marhainal daw man. Go, go, go! Salamat pa rin, maray na aga sa mga paraan tabay. Dai pananggad pa din nagkukulpa ang init kang kontrobersiya kan pagdistribuir kang ayudang kwartahali sa Chuchi Foundation digdi sa syudad kan Tabaco. Naku, pagkwarta. May nagpererwisyo na kipropriedad. Oh. May kurulugan pa. Hay, sus, bako nang tultul iyan. Bako Iyo pa na. pa nagluluwas na ipigsasala kan mga dai naka-recibe kan 18,000, 23,000, buda 28,000. Jesus. So mga PHW, o sa barangay official, o punong barangay. May pigkulog ng opisyal? Sa impormasyon na nakuha kan DCGB News, although dai pa ini nakablatter sa pulis kan pasyarangko, pero aram na kan mga pulis o pangyayari, ta may plano magkaso, sarong DHW, sinuntok. Ama kong Diyos, marasa pa man baya? Pigsasalaan na, hinali mo ngaya ako sa lista. Isus Mario Josep man, sa kantidad na 23,000, 18,000, 15,000? Roger, uni pa, sudungang kutse ni punong barangay ani Tresuela kan San Carlos. Hinisuan kito da. Jesus Mario Josep. Di kinuritan po sa inutan, sundo sa likod, pabalik-balik sa nagkurit, tinaltag kikurit, may paitaas pang kurit. Ano daw iyan? Sa satanas naman nagibo-gibo? Ade? Harararumon sa kurit pa de, na di pwedeng iwurwak sa napano matangkas. Talagang nagruluwas sa mga, ano ini, so mga primer. Sus ko. Binaklas pa so rain visor, pinortol. Ama kong Diyos, arog na kita kaan, makasupog na. Kaya nga ni, sa ano ini, sa pahayag kan pamilya ni punong barangay ani Bresuela, pero nasusobrahan naman niya sinda, dahil dinarumduman na dakulon na ayudang uminabot din na mismong ang pamilya may anak kuha, ang naghanap. Iyo na nga. Kapos nga sinda resipiente. Iyo na nga niyan. Ama kong Diyos man baya. Inda data na malado pa ding Joe Marcon sa inminahugot kan araw ka na ugali ang ibadi? Oo, epik sa sana kaya aninda. Di nga ako linista, araw kang kadaklan, di nga ako sinabay. Huto nga yung so parientes sinabay. Mga araw ka ng mga akusasyon. Iyan, mga sa diri masan nidang konklusyon paanoan, pero dahil pa niyan basta-basta marlista managad kanta. So, donor, pighihiling man an, analisar man, bakong may barita ka nga nina, pig-revalidate iyan kan mga donors. Tama, pig-revalidate iyan. Ang sistema, i-submit kan barangay, sulistahan kan mga partially and totally damaged. Pagka-submit, i-revalidate iyan, minalibot so representante kay itong foundation. Iyo. Para i-check kung ito mananggad, magkakalig o na makareceive o dahi. Nyan, ngunyan, ang final say, iso donor. Roger on that. Nag-validate ka yan dyan sa komunidad. So donor, ang pwedeng maghali o magsalida ni nakalista, susog sa indang kriteria. Roger, sa iba sa akusasyon, dahil man niya nindo kami sinabit na pangaran. Kaya paano man niya kami ma-validate? Dati na ngayon kami dahil na kaintrata, dahil man nindo kinagsungaran na
Ano yan ang mga nagreklamo, mga may kaya o talagang daing-daiman? Dahil tarang maraman ta, so iba may kaya. Oo. So piksalaan nga ning nagparibok sa Barangay San Roque habang nagdidistribuer, may kaya ito. Mara sa pamanbaya, adi. Maray nga ni may nagtatabang. Roger Ronald. So, iyo yung pa din sistema and sa sakuyang pagtubod, iyan lang ang mga pangyayari na nakaluwas. Oho. Ando dako pa inidigdi sa tabako, tapos sundungon yan, mainit pa ang isyu. Jesus Mariusep Mambaya, adi. Huninan Makonsuelo, Oho. nagpahayag si Mayor Crisalagman Luistro na i-reclassify ko na ngayon ninda ang pagdataw kang ayuda. Kung may mga maabot na ayuda, ipa-priority sa mga barangay na dainaging recipiente kan chuchi. Nyan. Parang kaya matawan man. Oho. Ay tainura naman kibati ko si Mayor sa Facebook. Jesus Marirasa. So Mayor ngayon, namimili na kitawan, di man niya pwede yan. Minakurong klud baya paano ang mga makikitid na utak, adi? Oo. Siyempre, ang nag-conclude ka ito, so nakareceive sa chuchi, pero hindi makakareceive kan ibang mga ayuda. Iyo nga, nakareceive naman sinda. Gustong makagulpe, pade. Ay, kaswapangan. Iyo na nga na yan. Oh, sige. Nagpapararuluwas na naman yun yan so bati ko sa local government sa decision kan lokal na gobyerno na ang tatawang ki-prioridad so dahil nagpaka-receive. O arog kay di kun iyan na mga so mga pigasabing ikon igwa managad na so naka-receive na sa tutsi kun iyo managad at igwa ning nagko-komentaring arog kan gabos na yuda sign da ihulog gabos sign da na gabos. At iyo na nga. Oh, dahil nang ibag duba na sindan na sana. Aber daw. Iyo na nga ni sabi ni Mayor na kung sumahod mo ngaya, halos sa hindi na nagkarabot so tapos na ayuda, lalo na sa mga totally damaged. Oho. Daroon naman niya sa partially damaged kaya so ayuda, duman sa mga dahil nakareceive kang ali sa chuchi. Iyo. Amo na naman kani ba? Namimili ngayon naman niya pwede kami ngayon sa totalita, kami detawan. Jesus Mario Joseph Mambaya, adi. Dahil nang mapadumanan ang mga nagtataraw kang ayuda. Dahil kan mga ugali ka ni Batabi pa rin. Jesus ko. Duman pa di sa kaso kan so ibaliktad duman kay punong barangay Venezuela. Oho. Nagpahayag sa pamilya na sinda mataumanin ayuda sa makakaturo kan naggibo ka ito sa saindang mga Berlina. Nyan. Oho. Sige. Adi, so dahil naka-receive sa chuchi. Oho. Hanapan na ninyo so Nyan. nag-perwisyo duman sa resident sa mga kotse. Oho. Taba ka matawan mangkamoki ayuda. Iyo, sige. Tama yan. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Marasa pa Mambaya, ano? Salamat pa ding Jomar. Susko. Sige, before we wind up kan programa, si Ans nasa linya. Ans, go. Good morning, man. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, puga-puga naman mo yan, Espersos, Canligaspi City Task Force, Kaayusan, Kalinisan, Kapaligiran at Negosyo para ikondusir giraray ang road clearing operations di sa syudad Canligaspi. Matapos na makauron kan DCGB News si Task Force Head Andy Marbella kung sa indang sinabi na pinagpapagirumdumanan ninda ang publiko na magsunod na sa Espersos na pinigigibo ninda kung sa ipinagpapahali na ang mga vehikulo nakaparking illegally digdi sa tuyang syudad pati naman ang mga illegal terminal. Pero kayan nagpagirumdum naman si Marbella sa gabos na mga tagsadiri ni tindahan at tinman sari-sari store sa tuyang kapalibutan na siguro na dahil man sila makasobra sa agihan na mismo nin mga vehikulo asin kan mga tawo tangan na dahil magkaiguan nin problema. Pero kayan nagpapagirumdum na task force na kung mapipwede magsunod sa naman tangan na malikayan na kung ano pa man na penalidad na ipapataw kontra sa mga tao. Roger. Mientras tanto, Sir Pio, nag-abot pa sa nangunyan ang update kan DOH mantang ako nag-report na sa bago. Good news ko niyan, Sir Pio, dahil sa Salaog kan 22 na nag-positibo sa COVID-19, zero ang probinsya kan Albay, Camarines Norte, asin Masbate. Yeah, nakahangus-hangus kita. Yes.
Yes. 0 sa 22 na pinag-test region-wide, dai ang Albay. Roger. Okay. Igosa na Sir Pio is Camarines Sur, 17, Katanduan ni Saro, 4 sa Sorsogon. Oy, naku, sana dai na magpara-urlakit pa yan. Sige. O yan Sir Pio, nagbaba ki 1% ang positivity rate, nagabot sa nakita niyang ki 10.53%. Oho. Sa Bilog na Bicol, mantang ang total recorded cases ka, 3,163, as in ang aktibong kaso, 419. Nagbaba na. 10% na lang region-wide, ano? Roger, ito na Sir Pio. Sana mag-single digit na yan. Sige. So yan tabi Sir Pio, ang mga bareta dito sa Lawas with Boy sa Mobile, Ans Galero, BCGB. Salamat, Ans and Boy, sa dagdag na istorya. Bibiril tadahan ta, nagburutong informasyon. If not sa Monday, dyan hapon man sa Bicol, Target. Salamat sa pangarang kabilog na persa. Mahal na Diyos ang magbantay. Happy weekend. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masasustansya pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa 4. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa 4. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas